Авӑн уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Раҫҫейре чупу кунӗ. Шупашкарта 12 сехетре наци кросӗ ӑмӑрту пуҫланать. Ӑна мӗнле хатӗрленни ҫинчен паян Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Шелтуков журналистсемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра каласа кӑтартрӗ. Ӑмӑрту мар, уяв. Кӑҫалхипе 14-мӗш хут Шупашкарта наци кросӗ чупу иртет. Ҫулленех Чӑваш Енрен унта 60 пине яхӑн ҫын хутшӑнать. Кӑҫал та ҫак кӑтартусем ҫав шайрах пуласса шанатпӑр тесе палӑртрӗ Чӑваш Ен спорт министрӗ Сергей Шелтуков. Ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл тунисене халӗ «Энергия» стадионта регистрацилеҫҫӗ, чупмалли номер параҫҫӗ. Шӑматкун вара ҫак ӗҫе Чӑваш драма театрӗнче ирхине 8 сехет те 30 минутран пуҫласа 11 сехетчен ирттерӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине полици ӗҫченӗсем пӑхса тӑрӗҫ, сывлӑх сыхлавӗнче тухтӑрӗсем пулӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗлӗхсенчен пирӗн ирттерме палӑртнӑ зарядкӑсем, пирӗн Раҫҫейӗн тӗрлӗ спорт акцийӗсем иртеҫҫӗ сентябрьте, октябрь уйӑхӗнче. Ҫавӑнпа та ҫак акцисене ҫак уявпа пӗрлештересшӗн. Ҫавӑн пекех пирӗн кашни поселенинче, кашни районсенчех ирттерме палӑртнӑ ҫак чупусене. Халӑха килӗшет ҫак ӑмӑртусем, ҫавӑнпа та пурте лайӑх сывлӑхпа чупса тухасса шанса тӑратпӑр. Шупашкар хула администрацийӗнчи физкультурӑпа спорт управленийӗн ертӳҫи Александр Малов палӑртнӑ тӑрӑх, наци кросне ирттерме хатӗр. Трасса иртнӗ ҫулхи пекех кӳлемӗш тавра пулӗ. Ӑмӑрту иртнӗ вӑхӑтра Ленинград тата Константин Иванов урамӗсене хупӗҫ. Ҫавӑнпа та обществӑлла транспортпа килме тӑрӑшмалла. Тумтире вара ҫанталӑкпа килӗшӳллӗн тӑхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Арина Гавилян.